Basa eche current nai. Dibor kaham jotono no, tini nokno kwtal vlog o lamsok phiro. Tabuk hwnkhe chwng iko norok bo dogano soika nukha na. Hwnkhe chwng tabuk twk bwsa duita nanai rondok swlamnani bagwi khwna goria mailum marinani bagwi do. Twk rok paiya koi paiwi tabuk hwnkhe iko chwng sobji bazar o sokpaikha, mwkhwtwng thaikwthwng rok kisa tlangnai. Iko obo hwnkhe mama, abang saboni bini baba mama, bo hwnkhe goria mairung rok phalwi tongo. Hwnkhe chwng borokni gana o mwkhwtwng rok bo phalnai tongo ta kwbangma, hwnkhe ba ah jaga no chwng paina hinwi thanglaijak. Hwnkhe gangla nakha. Gangla 20 taka putla hwno, hwnkhe 15 taka khe nakha, obo bo chini parani phalwi tongla mami. Tabuk hwnkhe iko mairung painani hinwi mairung nalaikha, iko mama banja mairung. Tei tamo khaina ba jaga rok bo kwrwi hinkhe ba mairung rok paima chao twi chwng hinkhe mairung bosta thaisa paikha. Akon chakiri chikon mikon khai tongjakma bo ani lagini borok bole bo jaga se kulok paisinani. Mairung bo paisana nango, bwsa bwtwi rokno bo kwnwi kwnwi porina nango, hinkhe ba songsar bo chalokna nango, hinkhe ba haino wnglaijak ta rang ri kulok laiya. Hinkhe naigiri norok momphol nukha na, ang mompholni kok saisi meng tongsi, bwswk khe momphol bangkha na, sida momphol bangsukgo, hinkhe ba momphol bo tlanganw hinwi chwng momphol bo nahanai. Hinkhe momphol abo kwchak da wngno, kuphur da wng tongno, sido bisingo saimaliya. Tabuk nogo phai sokpaikha, nogo phai sokpai dress rok paltok paidrop, hinkhe tam tam bazarni pai phaikha nokno phunuknai do. Iko hinkhe ang bazarni tam tam paitokha naibaide. Iko ek jora twk paikha, obo hinkhe gonani bagwi, mailum marinani bagwi. Hinkhe moso chara nakhai iko tobo kaina bagwi. Oro 10 tara bwswk tongo, 10 tara 11 ta chara. Hinkhe toromus nakhai iko. Toromus duita nakha, kaisa kotor kaisa chikon. Pilala ni to favorite ble, hinkhe obo tabuk ranai, obo hinkhe khwna ranai, khwna goriani din ba. Hinkhe sosa nakha iko, sosa hinkhe haino nakha ang ko mute 40 taka. Hinkhe yang hinkhe kwkha songna hinwi gangla nakha. Hinkhe obo hinkhe batima tin belebwi 20 taka po, hinkhe tin beleb nakha, obo mojeng chanai. Yang khe kwtwi iko goja, goja to ani favorite, hinkhe goja chanai. Hinkhe tei kaisa hinkhe mairung paikha, mama banja mairung. Chwng khe to jaga bo kwrwi ba, chwng le gorib borok jang khe chwng mairung paisi chana jago. Hinkhe mama ban toromus ralai tongkha. Toromus da wngkha Kokborok bai be. Momphol, ahin swngma sa ang ele. Momphol rai tongkha iko, babri mar khe chai tong. Chakna kho guys. Current phaikha, current phaikha, fan gurikha. Ba, se current se kwrwi no fan. Basa eche current nai, gorom lage, baby gorom lage, gorom. Tola, o tola waisa rang manma jak. Phung kaham jotono no, tini hinkhe goriani sal, hinkhe miya ang aswkno vlog khlaima se, bwswk khlaimaliya, hinkhe iko yango ang duita mairung supungwi dakha, hinkhe duita wngkha bo rondogo, hinkhe ang tabuk sajagwi tongo, kam kwbangma tongble. Hinkhe iko yango hinkhe wngkha jotono doglamo wngkha khum bwtang rok khairibaikha, tinta doglam tongo, hinkhe tinta doglam doglamo no khairibaikha, hinkhe chwng mwtai rilaima rok no phunuknai, tei tam tam khlai jotono ang je phunugwi mansak phunuknai, hinkhe iko yango hinkhe iko tabuk hinkhe o saka o, saka bolte asono rwsinai, Kaisa hwnkhe already bes berakha, hwnkhe abo hwnkhe tei kaisa berai rikha. Mailuma kaisa, khuluma kaisa hwno. Mailuma bai khuluma. Hwnkhe eko tabuk hwnkhe khuluma berakha. Hwnkhe obo berawi ako jotono ready khlai tonikha hwnkhe ochai phaikha hwnkhe mwtai chengnai, mwtai khlainai. Hwnkhe norok paiyasak jora twi nai tongbai do ani vlog no. Hwnkhe norok nugwi mannai. Rondok rok bera paiya koi tabuk hwnkhe eko chwng ri singwi risinai. O wngkha wa rok ri rok jotono swnamwi ripaikha ang logini borok hwnkhe o jaga tabuk ri rok swngwi risinai, saka o ri swngwi rikha. Hwnkhe ri swngbaikha hwnkhe no mota moti samung paigrakha. Eko naina bai taisa final look, erpore hwnkhe mwtai chengnai. Pila la saichung saichung mai chai tongo. Ang samung pailaiya bwla. Tini chwng Goriani din hwnkhe mairuma rok rinani hwnkhe ba. Charipho. Nwng mai chai tongo pho. Ang mai chapai de pho. Mai chapaiya hwnkhe papa bai bujaknai se sike. Chari papa chari chari. Chadu, ang baba good boy ta. Ba, sikla bwlwi. Chana rwngma se goti kwrwi bwle bo. O ri boi rima karon hwnkhe kwchar khe o ri o kwchar situn, o ri no ulo buprai rok hwnwi ta. Chari wngkha do baba, happy Goria hini baba. Aga macha tei ta hinjak de pho. Ochai barua rok sopai baikha. Khumtang rok bai tongya khumtang. Barua rok. Ochai hinkhe yang oi bo ochai. Non chaya tabuk. Oro hinkhe twi sangrong rinai nokla o. Ready khlai tongkha mama. Mama no ochai. Hinkhe mailuma rinani swkang, mane kwthar ma khlaigra nai hino, jaiti gusti rok thwimani chwng o tin ratrok rok chajakya diba hinkhe tabuk lampra bathop riwi kwthar khlaigra. Mwtai rimani pat ekdom ekbar baino khwrwp khwrwp chabaikha, hinkhe eko mwtai rimani paisukya kho riwi tongo. Obo paikha hinkhe se oroni twi rok twlangwi twi kwthar sarwi pobitro khaimani pore kwthar khaimani pore mailuma chengnai. Hinkhe eko yango bai bo phaijak. Ready khlai paiya kho eko barua rok. Khumtang ready khlailai tongo. Bai bo sopaijak mwtai rina bagwi. Sabo khe jogolna hinwi phaijak. Yang bo ready wngjak tukui musuni hani. Phatarni mwtai paiwi tabuk khe nokni mwtai chengsinai. Ganar kisa khilai daba su sebok sebok. Sebok sebok doro koro. Assistant, assistant. Oro, oro, oro sebok. Assistant, ayo, ayo. Ayo, boldi. Aro khamji boldi kisa. Yangle. Ha? Yangle. Ready. Bas, wngkha. Nai, nai, di, nai, nai. Omo kaisa photo budi simi. Pura kolom se sra sra wngjak. Khum pholgana kho. Abo hwnkhe mailama bo mwtai risinai. Nokhlani mwtai rok tai bikha. Nang no phunukha norok nukkhuna. Mai. Mai khe aswk. Masa jata. Chakha. O thwi ri photo jogal nai na. Oho. Nabiya. Pailaiya pura kolom di sra sra hande. Abo hwnkhe nok ani samung khlai tongo, tam tam mamwi song tong nang phunai do. Iko, obo hwnkhe chicken, alu riwi songwi tongkha. Obo hai phano desi, omo hwnkhe poultry chicken. Ochai bar bosi nogo mai chanai bwla. Hwnkhe obo songkha. Hwnkhe yang hwnkhe gudok, gudok kudugwi tongkha, gudok bo kisa phunukgani iko. Rangla gudok. Ma tungsukha. Hwnkhe mairok to phungo bo songkha. Iko obo twksa. Hwnkhe yang obo twksa iko. Ma tungkha. Tungkha twksa. Tamo tong. Obo wngkha alu baja, kila lasano baja khe charimani phungo. Hwnkhe obo kwrwi khe ma. Maisa je kwtal bo, 12ta se bai tongkha. Obo mungkha hwnkhe tei desi tok songnai. Aboni rok khaini tamo khe. Ani godok mungkha. Obo, obo kholop di. Hwnkhe obo bo muna naitokha. Last o gorom mosla rinai, erpore hwnkhe tiklai sinai. Munsukha tabukle off khlai paijak. Kholop siri. Omo hwnkhe Lily ni bagwi iko chicken rwgwi tongo. Tabuk hwnkhe ang laiphang khuknai. Iko. Laiphang khugra nangkho. One, two, three. Laiphang hele baiwi iko, obo hwnkhe mwtai rimani, mailumani tok bai laiphang no ondro khlai rikha, songma rok aswk phunukliya, hinkhe mai chasinai tabuk hinkhe. Sari kaham jotono no Goria puja ni berai tongo. Abang sabo song engo phaijak. Mama mwtai rimani pore sore hwnwi hwnwi. Mama no nai pai tabuk thanai tongo. Nono phunukya. Ara phunukya. Phunukya nono botwi tukui musui phaijak hwnkhe bono ta phunukni sabo hwnkhe phunukliya ta. Abang sabo song no thangsinai do.